Salamaik datang ka di ambo Bang Asrian CK02 jo kawan-kawan. Salamaik datang, salamaik bagulo satu dulu. Lanjut, lagu panjang. Bang Edi. Dayah mamak kabake bapasan kabake ponakan. Lah 6 taun mamak ndak mandanga suaro kanakan lansuang, baru iko baru mamak baliak mandanga. Batambah podiah dukuak kanakan, baitu bana pasal sudah. Pasal Bang Edi, jo Mak Bebe, sarato Bang Inok juo. Lanjut. Ganti Bang Asrian. Ucapkan salamaik bagulo satu juo kabake Mamak Jilin Sadak, dalam iko salam dari Bang Asriel, di CK02, kali kaduo. Lanjut, lagu panjang. Ya, permintaan Uni Dena, sungguah pun ndak pakai orgen, gelian agak sepantun ka anak seloro. Pasalnyo Uni Dena ndak bisa jadi apa, ya. Sungguah pun ndak pakai orgen. Lagi agak sepantun, lagunyo Anak Seloro. Yalah, akan dengar, lah pada budak lagi, sekitar budak lagi, buka budak anak bapak, kasih nanti ibu jo kurakan mak, sudah sajo aja melo kati. Tetapi kata sajonyo, hendak nak bujang-bujang dan budak di pelaminan, bakadak lagu, cek lagunyo, Nasib Ayam Sabongan. Salam untuak Nyanda Supri, jo Pak Etek Alpi bana. Malam kini ko. Spesial untuak Nyanda Supri, jo Pak Etek Alpi. Ayam Sabongan. Basaba, sasuai ko baru kandaknyo tim Abai Puluah Bai Kumbua, Bang Yono bana, terkesima 50.000, sarato kandak dari Bang Junan bana, takbir kemasukan diri nyo pulo. Basaba, lambek aguah manang, pintak buliah, kandak balaku pulo lagi. Dalam. Besok kan baru orang tahu. Iko adiak biak. Ya, berarti Bang Asrul, CK02 bana, dipapanjanglah ka lagunyo Pendek Alpi, Saudara Supi, dari duduak di pelaminan. Di lagunyo Ayam Sabuangan ko, sasuai bana jo badan diri Bang Asril bana malam kini. Rancak bana urang suaronyo mambaok lagu niko, naiak Ayu baliak sampai bana dek Ayu ka Kunjai. Lanjut, lagu panjang. Bang Asril. Bang Asril. Itu Bang tadi yang minta lagu saya tadi, kan? Itulah nan denai rasokan, mulo denai bamain cinto. Katiko bapitih Bang Asril dipandang, jikok indak lengan pun dibogo. Katiko bapitih den disayang, jikok indak Bang Asril banci pulo. Sabanta, dipapanjang jelah ka berikutnyo Bang Diran bana, nan di balakang Bang Haji. Apa yang hanya sabut di ini, di nan? Pandangan jauah lah balayangan, pandangan dokek lah batukiakan, tadokek pandangan ka bakeh rambuik nan pirang. Ayam kuriak rambuik tanuang, ikua malepai dalam padi, ambiak tampuruang agiah lah makan. Tujuah bukik sambilan kampuang, hanyo Pina lah nan di hati, nan lain buliah diharamkan. Tertanda Bang Diran, di balakang Bang Haji bana. Hap, terus sekarang. Bapasa jelah Bang Ucok, jalan siriah jo Putra Singkara. Sasudah Ayu naiak, tolong tingkah pulo dek Pina, baa pulo kukuak di lagu Ayam Sabuang ko. Lanjut. Indak bagarang gulai, itu nan taraso. Bang Asril sayang ka denai, jikok pitih lai ado. pantunnyo, si Pina sabanta ko, lai nan jadi tanyo-tanyo dek Mak Asri. Pina, kok lai bapitih, lai Pinanyo sayang. Nyampang kok indak bapitih, lai ka sayang jo urang Buluah Kasuak ko. Pasanyo Mak Asri, singgah 02 kali ko. Lanjut, lagu panjang. Hah? Terus sekarang. Ya, Bapak sajolah Putra Singkarak, saketek jalan siriah jo baruco. Lah lamo kami duduak di siko, nan pakai baju petak-petak, duduak tarang suaro jelek. Naiaklah sasudah ko, pi bana pasang sabananyo. Lanjut.